kä kɛ mal. Wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc thil gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ kueŋ piny ruac dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱n ɔm ji̱ dit. Go̱r jɛ ji̱n bi subscribe kɛ bi lɛri tin kɔn ba no̱o̱ŋ kɛ bi kɛ kulɛ mal a jeki kiɛ bi kɛ mal a liŋi kɛ pɛth. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ruac mi ca lat ɔ ci rɔɔdɛ la rɛy wecɛn wi̱ni. Ca lat ɔ ci Doctor Riek Machar cɛ yio̱w yuɔr piny kɛ kui̱ ram kɛl mi di̱i̱t rɛy kumɛ kä mi ci yiëëdɛ cɛ lɔ̱ŋ rɛy wec kä Kampala. Ɛ jɛn ruacɛ dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱rɛ ji̱n bi lɛr ɛmɛ bi nyuakani kɔ̱kiɛn banɛ cu rɛy ruacɛ dan ɛn ca lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. A duɔ̱ɔ̱p ɛn diɛn am yuɔr yio̱w piny kɛ jɛ kiɛ ŋu mi ci tuɔɔk banɛ cu rɛydɛ. Ruac ɛn ca lat ca lat ɔ tëëkɛ gua̱ndan kiɛ ram kɛl mi di̱i̱t rɛy kumɛ kä mi ci yiëëdɛ cɛ lɔ̱ŋ kä Uganda. Gua̱a̱th ɛn ci yiëëdɛ lɔ̱ŋ thi̱n ca lat ɔ go̱o̱r ji̱ duel wal yio̱w ti cɔp kɛ dɔlɔr ti ki̱ni ti 45. Kɛ ɣöö dee puɔ̱ny dee kulɛ ka̱m naath kiɛ dee kulɛ naŋ kä South Sudan kä Juba gua̱a̱th ɛn dan dee jɔw tɔ̱ thi̱n. Mëë ca kumɛ thiec ɛ nɛy ti kɔn ti la ji̱ wec kiɛ nɛy ti kɔn ti la Nuääri kiɛ nɛy ti kɔn tin te käraan. Cikɛ kumɛ South Sudan ci kɛn thiec ɛn ɣöö dee yio̱w tɔ̱tɔ̱ pi̱k cu kɛn ɛ lo̱k. Cu kumɛ South Sudan lan ɣöö ɛn ɣöö thilɛ nɛ yio̱w ɛ nɛy ti kɔn ti la ciɛ mani wut ɛn ɔmɔ kiɛ community kiɛ ji̱ dhuaar ɛmɔ ɛ kɛ go̱r kɛ yio̱w ti bi kɛn kɛ dol ti bi kɛn puɔ̱nydɛ bi kɛn ɛ naŋ rɛy wec kä South Sudan. Kɛ go̱r kɛ ɣöö puɔ̱nydɛ jɛ ka̱n kä Uganda dee kul naŋ kä South Sudan. Mëë ci naath nyɔk kɛ jiɛɛn kɛ ɣöö ca jɛ lo̱k kɛ kumɛ South Sudan ci naath wä ruac kɛ Doctor Riek Machar. Kä ca lat ɛn ɣöö ci Doctor Riek Machar cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ thuk. Mëë cɛ ruac ɛmɔ mëë cɛ jɛ liŋ ci lɔc cɛ jɛ jath cuɛ jiɛɛn kä cuɛ wä ruac kɛ kumɛ kɛ ɣöö ɛn ram ɛn ci yiëëdɛ jiɛɛn ɛ ram kɛl mi lɛɛt kɛ kɛ kɛɛl. Ɛŋu mi dee jɛ pen ɣöö ba yio̱w tɔ̱tɔ̱ thöp ɛ kumɛ cuɛ jɛ lat inɔ. Cu Doctor Riek Machar yio̱w tɔ̱tɔ̱ pi̱k kɛnɛ kumɛ South Sudan kɛ ɣöö cɛ ruac kɛ kɛ. Cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö ɛŋu mi lo̱k kɛ ɣöö dee ram mi la lɛɛt kɛ kumɛ South Sudan kɛn kiɛ dee jɛ luäk ɔ. Ɛn nɔmɔ ci ciaŋ mi gɔaa kiɛ cɛ gɔaa mi ca jɛ nyoth inɔ ɛn ɣöö ci naath cikɛ rɔ dee luäk kamnikiɛn kä jɛn ram kɛl mi la lɛt kɛ kɔn kɛɛl. Ca lat ɣöö ca yio̱w tɔ̱tɔ̱ yuɔr piny ca kɛ ka̱m ji̱ duel wal tin pen kɛ puɔ̱ny ran kiɛ tin pen kɛ Ramadan ɛn ci yiëëdɛ cɛ lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö dee jɛ ka̱m nɛɛkɛ kiɛ dee jɛ ka̱m nɛy ti kɔn la ji̱ wec rɛy wec kä Uganda kä Kampala. Rɛy wec kä South Sudan bä gua̱a̱thdan dee jɛ kulɛ naŋ thi̱n ŋotdɛ go̱o̱rɛ jɛ ruac ɛn da̱a̱n kun a la ruac thi̱n ko̱ mi ca yio̱w tɔ̱ ca kɛ yuɔr piny ɛŋu mi dee duɔth dee ra ɣöö dee jɛ naŋ dee puɔ̱ny dee naŋ rɛy wec kä Juba. Ca ruac ɛmɛ lat ɛn ɣöö ci duɔth ni naŋdɛ rɛy wec kä Juba kä ba jɛ naŋ kɛ kɔr ni̱ni tin tɔt tin bee. Ɛn kuäär ɛn ci yiëëdɛ jiɛɛn ɛ ram kɛl mi la kuäär rɛy wec kä Upper Nile State ni wän. Naŋ jɛ duel wal kɛ cäŋ kä 25 kä pay 8 ruɔ̱n 2023 kiɛ ɛ jɛn gua̱thdan ɛn tuɔɔk riɛk mɔ thi̱n. Ca naŋ duel wal kä Kampala ɛ jɛn gua̱th ɛ wä yiëëdɛ wä jiɛɛn thi̱n. Ca lɛ ram kɛl mi cɔal i̱ Jɔk Riak ɛ jɛn ram ɛn la lat ɣöö duel wal ɛn da̱a̱n ɛn go̱o̱r yio̱w kiɛ duel wal ɛn da̱a̱n ɛn lat ɣöö dee yio̱w ti cop kɛ ki̱n ti 45 dɔlɔr dee kɛ yuɔr piny. Ɛ Jɔk Riak lat ɛmɔ kä ka̱n ciöt duel wal ɛn da̱a̱n ɛn yuɔr kɛ yio̱w tɔ piny thi̱n ka̱n ɛ lat. Kɛ ɣöö dee kɛn puɔ̱ny kua̱r ni Duɔth Col Lual ram ɛn da̱a̱n ci yiëëdɛ cɛ lɔ̱ŋ ɛ gua̱ndan ni Duɔth Col Lual dee puɔ̱ny dee kulɛ ka̱m naath kiɛ dee jɛ ka̱m ji̱ wec kɛ ɣöö dee jɛ wä tɔ̱w rɛy wec kä South Sudan. Ɛn yio̱w tin kɔn ya yuɔr piny ɛ kumɛ South Sudan kɛ kɔr kä mi cikɛ ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny kɛ yio̱w ti cop kɛ ki̱thni ti 45 dɔlɔr kɛn yio̱w tɔ̱ kɛn yio̱w tin kɔn in ca pi̱k kiɛ tin ca ka̱m duel wal ɛn ka̱n ciötdɛ ka̱n lat ca yio̱w tɔ̱ ca yuɔr piny kɛ ɣöö dee puɔ̱ny gua̱ndan kiɛ Duɔth Col Lual dee yio̱w dee puɔ̱nydɛ dee jɛ kulɛ ka̱m naath kɛ ɣöö mi ca yio̱w tɔ̱tɔ̱ ca kɛ yuɔr piny cikɛ mi ca lat ɣöö ca yio̱w tɔ̱tɔ̱ ca kɛ yuɔr piny. Kɛnɛ tin lat lɛt kɛɛl kɛ jɛ ca lat ɣöö ca kɛ pen yio̱w kiɛn ti kɔn in go̱r kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee ruac ɛn da̱a̱n dee puɔ̱ny dee ka̱m naath kɛ jɛ ca lat ɣöö ca kɛ pen yio̱w tin kɔn in dee kulɛ pik rɛy duel wal. Ɛn kuäär wec ɛ la governor ca lat ɣöö jɛn cɛ lo̱k ɣöö yuɔr ɛ yio̱w tɔ̱tɔ̱ piny ca lat ɣöö thilɛ yio̱w ti te thi̱n kiɛ yio̱w cikɛ thuuk. Ca lat ɛ ji̱ wec ɛn ɣöö cukɛ cu wä kä Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kɛ ɣöö ba jɛ wä thiec kä cu Doctor Riek Machar ruac kɛn i̱ tin te yio̱w pinydiɛn kä cua yio̱w tɔ̱tɔ̱ ŋun ɛ kɛn kä cua yio̱w tɔ̱tɔ̱ cua kɛ pik kiɛ cua kɛ ka̱m ni tin kɔn tin la dɔktori kiɛ kimni tin kɔn tin nin raan tet kädiɛn. Ɛn ruac ɛmɛ lat kɛ jɛ kɛ cäŋ kä 4 kä pay 9 ruɔ̱n 2023, ca lat ɣöö bi puɔ̱nydɛ bɛ cop kɛ kɔn ni̱n ti tɔɔt ti rɛy wec kä South Sudan kä Juba, cu mɛn wecɛ dɔ̱diɛn dan ba jɛ wä tɔɔth thi̱n. Nɛmɛ jɛ ruac dan di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram ji̱ di̱t go̱rɛ ji̱n bi nyuani kɔ̱kiɛn. Ɛ jiath luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ riɛk ɛ dan cor dɛ la̱t. Ɛ Kuoth ti kɛɛl kɛ ji̱ dhuaarɛ kiɛ kɛ wec South Sudan kɛɛliw kiɛ kɛ wec Nuɛrɛ diaal kɛ ɣöö ca ram mi di̱i̱t, ca jɛ bath kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t go̱rɛ ji̱n bi nyuani kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cut lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc jäl gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.